Си лъэпкъэгъухэ, си унэкъуэшыр къэзгъуэтаси, абыкӏэ тӏэкӏу дыуэршэр фӏэхъус сызот си лъэпкъэгъухэм, си унэкъуэшхэми. Игукӏэ си гуапэ хъуам си унэкъуэш. Си гуапэ хъуам, узэрыслъэгъуа. Ипэми дызэцӏыхуат, интернетым дызопсалъэ. Мыбы дысхуэзэфмэ си гуапэ жезати, Тхьэразыху къекӏуэлӏас, дысхуэзаси, си унэкъуэш Тхьэразыху жызоӏэ. Хэхэс жи молэхэм. Сэлам гуапэ фызох псомикӏ. Си унэкъуэшхэ, Хэхэсым диаспорэм щыпсэу си унэкъуэшхэ. Фыкъекӏуа, си тэмакъыр мысхъуаси. Хэкум фыкъекӏуалӏэ, фыкъакӏуэ. Молэи адыгэи куэд дэс, абдей фыкъэмынэ, фымыгъэкӏуэд жызоӏэу араси. Фыкъэкӏуэж псорикӏ. Нтӏэ, фыкъэкӏуэж. Фызэрыцӏыхуну фыкъакӏуэ, иужькӏэ флъагъуну фыкъакӏуэ, жыжьэу фыщымыт. Мис сэри Шэхэсым щысопсэу. Диаспорэм щысопсэу, ауэ ӏэмал сызгъуэтыкӏэ сыкъокӏуэ. Мис щапхъэу си унэкъуэшхэр, си лъэпкъэгъухэмкӏэ дызэрыцӏыхурэ, нэхъри дызэкӏэлъыкӏуэрэ, нэхъри дызэрыцӏыхурэ, ди адыгэ лъэпкъыр нэхъри нэхъ бэгъуэнущ жызори, абы щхьэкӏэ яужь ситу араси, кхъыӏэ фэри апхуэдэ фыкъакӏуэ, фызэрыцӏыху, иужькӏэ хэкум фыкъанэ. Ара? Тхьэм жиӏэ. Куэд сыпсэлъащ аргуэру. Хьэуэ, хьэуэ, тэмэм. Упсэу.